Josie O'Gullan san im sugus tá an seo Rosnarún le trí bliana fiad. Portvíal dionam gópsú a vín brenn stoi gúlas a go má hána agus go leor daoine take rinne dorsin seo le trí bliana fiad agus códe málum imícha má an ceannas mústóid dírm mac an éistir agus Joe Steve agus bhín sprí go sport in gúnaí plé le cuasaí eisteúireacht an seo. Ach ní hinine a seo tá muide in seo le bheith caiintear chuman dúán na héireann agus an teachtain atá an agus ó híomh cuasaí dúhaine tá cleachta bhámsa agus mochláán febanní le dúhain. Thos se le mháir sem líon 1967 a dára lá go bhí lónasa a bhása sí agus bhí garlóra do go ddís nó Dr. Polycystic Kidneys ara agus níor siochttaíocha 8 blian go is bhí me sé 4 bliana go le agus bhí duine rein sa gláán agus is ruda a haint ó glún go glún nó tá anna go glún go glún. Gus cé nach bhfuil mise an dín áirithe sin bhí sé ag seisiir amachchas duine rein agus tá dúhain fáte ag seisirein agus tá cara go fós bu agus gobar go mágóp sinna fá bhfuil cuman dúan na héireann chótáhachtach agus an chúna thugann siad go roioine agus an chóide chuann siad ar roioine agus go mar siad a feimú an tamar fad agus an córta bug seo agus an teachtain bhfuil mai deán ba cheachach ceannach ag choláin. Mar ag dir an lei tá tú go le tuairsail go gona cín teile. Ach ní rah an córtín sin a bhead mar a bhfuil séisiad ar a chola agus a líonantaisteachad agus a pléitead le a chláán hain. Mar tá sé chola agus áladéisian ar a Harlins bás a gláán gur méidir go ben dearnach chuoineire. Ach má sé pléitead bích sé de bhhair tair de bhean nó de fartner, má sé pléitead lob agus aráitead lob tá me ggéarm chodúin a chóirtweim agus éheola tatúnán a dhéanana gúine se má gáinna chéile. An táhacht a bhhainins lei sin a cha bheith pléite ní féidir in óna ráfaoi sin. Mar sin náid an dearmada a gáta agus bíorcán ag chola